18 maja wspominamy świętego Feliksa z Cantalice, zakonnika. Feliks urodził się około 1515 roku w Cantalice we Włoszech. Na przełomie lat 1543-44 wstąpił do kapucynów. W 2 lata później objął w Rzymie stanowisko kwestarza, które pełnił do końca życia. Jego działalność nie ograniczała się jednak do zbierania jałmużny na rzecz klasztoru i ubogich miasta. Często przystawał na placach i zbierał dzieci, by uczyć je prawd wiary i obyczajów. Czynił to za pomocą pieśni, które częściowo sam układał. Zaprzyjaźniony ze świętym Filipem Neri, stał się też prędko jedną z najpopularniejszych osobistości Rzymu. Choć był analfabetą, ściągali do niego liczni petenci, m.in. arystokraci i prałaci kurii papieskiej z prośbą o radę lub pokrzepienie serca. Kiedy się modlił, podobnie jak święty Franciszek, wpadał w ekstazy, płakał i śpiewał. Był wielkim czcicielem Matki Bożej, która objawiała mu się z Dzieciątkiem Jezus. Gdy zmarł 18 maja 1587 roku, papież Sykstus V sam udał się do jego ciała i kazał natychmiast wszcząć proces kanonizacyjny. Jego zakończenia już nie doczekał. Feliksa beatyfikowano dopiero w roku 1625, zaś kanonizowano w roku 1712. Do upowszechnienia jego czci przyczynili się m.in. tacy mistrzowie pędzla jak Murillo. Święty Feliks Cantalice jest patronem dzieci, kobiet w stanie błogosławionym oraz bezdzietnych małżeństw. 18 maja kapucyni odprawiają specjalne nabożeństwa, w czasie których błogosławi się tzw. olej świętego Feliksa i namaszcza się nim głównie dzieci. Zwyczaj ten nawiązuje do uzdrowienia dziecka, które Feliks namaścił oliwą z wiecznej lampki. Feliks jest także patronem Zgromadzenia Sióstr Felicjanek, które powstało w Warszawie w 1855 roku. Zgromadzenie Sióstr Świętego Feliksa z Cantalice, trzeciego zakonu regularnego Świętego Franciszka Serafickiego, nazwano Felicjankami, ponieważ często widywano siostry modlące się w warszawskim kościele kapucynów przed ołtarzem Świętego Feliksa. Módlmy się. Boże, dzięki Twojej łasce Święty Feliks wytrwale naśladował Chrystusa ubogiego i pokornego. Spraw za jego wstawiennictwem, abyśmy wiernie trwając w naszym powołaniu, osiągnęli doskonałość, której wzór nam dałeś w swoim Synu, Jezusie Chrystusie, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wszyscy święci, święte Boże.